Ils adorent la vitesse et ont choisi de faire les fous avec leur modèle réduit. Ces mordus de la manette se sont donné rendez-vous dans la cour de l'école Philippe Rivalland le dimanche 13 mai pour la deuxième manche du championnat organisé par le SA Lovers Model Club et la Mighty Model Club. Le premier groupe n'est actif que depuis 6 ans, alors que le second a été formé il y a un peu plus d'une décennie. Adultes et enfants se mesurent souvent sur cette piste et ce dimanche, c'est Giovanni Apasamy, secrétaire du RC Lovers Model Club, qui est le grand gagnant. Il parle avec passion de son passe-temps qui nécessite quand même un certain investissement. 25 000 roupies pour la version électrique et 35 000 pour le modèle thermique. Ouais, c'est la deuxième manche championnat RLMC, MMC. Ena enn premie ki finn fini pase. E la, nou ena ankor de manch ankor. E pi an oktob, le 21 oktob, nou pou ena la Coupe de Maurice, ki pou ena partisipasion morisien, renyone e franse. Depi konbien tan bann pasione, bann modelism zwenn? Ah, nou, sa fer 6 an, me sa exist isi ase lontan, plis de 20 an osi, hein. Ena bann ansien ki ladan. MMC, mo krwar depi omwin 14 an, li existe. Nou, 6 an. Sa kout ser, le modelism? Ah non, si to kontan lapasion, li pou kout ser, parski dan plas depans, sirtou si bann kontan fer lavites. Se enn opsion dan plas fer lavites lor sime. Me to pran loto, to vinn lor lapis la, si arive loto la tape, twa to pa blese. Donk to fer lavites san to bles twa. Il n'y a pas d'âge pour bien faire, à l'instar de Vansh, 9 ans, et Akil, 10 ans, qui dominent souvent les adultes à leur propre jeu. Mwa, mo apel Vansh. Mwa, mo apel Akil. Depi lane dernie, mo ti pe koumans sa. Mwa, depi sa lane la, mo pe koumanse. Kisannla ki pli rapid ant zot? Mwa. Kifer to pli rapid? Bon, sa kout, Vansh abitie drifte, drifte, mwa, toultan mo gard loto la bien. Mo papa, depi lontan, li ena enn ti loto, enn ti Vortex. Me la, dan Facebook, Grace pe met sa. E la, li demande kot sa, li dir Beau Bassin, Rivalland. E mo papa vini la, mo ti pe train mo ti loto isi mem. Me kisannla ki zwe plis la? To papa ouswa twa? Mwa. Kisannla kontan pli ti loto plis? To papa? Wi. La discipline qui prend de l'ampleur ne bénéficie malheureusement pas du soutien de l'État, déplore Giovanni Apasamy. Pourtant, la Coupe de Maurice qui se tiendra le 21 octobre prochain va réunir 30 Réunionnais face à une dizaine de Mauriciens.